Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini nanglitum aphan nangpaklang ponji puke, pisi nangpaklang ponji ma, kecheng pen kejut nanglangdun noi de. Mane skip ke pin pen hedi kecheng pen kejut nanglangdun noi. Ne mane bari along damsi hedi, bari along damsi hormur, mane hormur ko-an anthe ma pu. Lahai mane kelang damji pu, lasi skip ke pin pen mane nanglang tha kecheng pen kejut. Skip deri de, lasi ne non kedamlo nanglangdun noi de. To tangte non abang adim le-etlo, lasi kecheng pen kejut nanglitum nanglang tha. Lasi non abangke pangcheng pon phi nang ne nangpaklang ponpo de, ahormur mane ko-an si the ma, lapen ko-an si langme ma, skip ke pin pen kecheng pen kejut nanglang tha. To tangte. Kove, kove the tan tan lo jo. Kove ta the ulo, ta the ulo. To lake orange. To nangtum ta mo theso kedok chui pute vang de ho. Don atum mo nang contact de, theso kedok chui pute cholong dapo, lahai kove lo. Kata kove lo, kove, kove, kove. Kata theso kedok. Kata theso kedok. To lake kongkorai kethe de yo, kongkorai kethe lo lake. Kongkorai kethe lo. Kongkorai kethe. Ke lake thoithe, yo thoithe arong lo. Ke lake athe ta do. Ke lake athe ta do yo, yo thoithe yo, athe ta do yo. Akemen lo yo. Ai ke thoithe yo, thoithe lata. Thoithe yo kethe sok le yo, yo. Thoithe yo. Lata thepik lo. Thoithe do. The do. Do. Laso amir ke angphar lang yo. Lake ribap. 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 Angki cholap yo so ribap abangke. Laso ribap ta angki cholap. Ke lake lisu. Yo lisu ta cholong dapo yo. Lisu. Yo lata lisu lo yo. Lata lisu lo. Oke. Labangke tharve mango. O lata mango. Yo laso thengpi ke sonari la thengpi. Arong ding odi yo. Arong ding pikpik yo. Yo lata tharve. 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 Anke ison bostu dolang. Nangpaklang. Yo, lake thelu. Thelu, yo. Lake arloso to maning dok pikpik lo de, lake thelu ke. Lake iya thelu. Lake akedok abang. Lata cholongpo. Gejo. Phinu ke-er. Lake phinu ke-er lo de yo. Yo, phinu ke-er jo lake. Lake pu chomepik tho, sini champa. Sini champa tho lake. Lake pu chome-o tho, phinu ke-er ke. Phinu ke-er ke jo. Kove ta arong ding olo yo thepikpik lo de. Kove ta the olo. Kove the olo. Lang langmepik lo. Lake ribap, cholap. Lake lisu lo ya. Lisu cholong dapo de yo. Lisu cholong dapo yo. Yo, lata lisu yo de yo, lisu. Lata cholong dapo. Tang bang ini lut lut bang ini lang. Yo, lata lisu. Oh, lahai abangke tharve. Tharve kedok. Tharve kedok lo. Dolang de ini nangpaklang ponji nangtum skip deri. Oke, pumpkin, pumpkin lo de lake bonghom. Lake, laso bonghom ke akrap ta thon the de lake, akrap ta thon the pulo kot lo yo mepikpik yo. Yo. To angkor. Angkor ta yo mepikpik yo. Yo, yo, me-o yo. Athe dopo lata. O jo. Mo dopik yo, hai lisu lo, tharve lo. Pine. Ribap tang ho. To. To, lake. Sepi yo. Angphar et. Alu bon, alu, alu. Alu bon. Nangpaklang do la. Lang de kecheng pen kejut. Kove ta ho. Kove, jangphong, thoithe, Lisu, Luipa, Laihui arong side lo dei dak ke. Lake talim angpha langme-o yo. Hai talim lo ya. Talim. Hai talim athe do. Talim athe do dei. Ya lata talim lo ya athe yo. Talim athe. Talim athe lo. Kerela lo dak ke. Kerela lo. Oh, lata Kerela krap lo. Kerela akrap lo. Oh, yo birik kelang me bo. Wah, men ulo yo so birik yo, yo guys, so birik akemen side lo yo lang tha yo. Birik yo men lap lo yo. Yo. Men lap lo yo. Kemen side lo dei. Men lap lo. Cho bang ave. Ong thu ong ma jo. Ai ta birik akemen side lo yo. Ya, klar lo. Cho bang ave ong thu ong ma dei. Birik apa? Ong thu ong ma. Yo guys, yo luthe, luthe arong mepikpik yo. Yo. Ping klak dei lapu abang ke luthe arong lapen kove arong lahai side lo dei yo. Narikol arong ta dolo. Ke Supreme pu ta pu lapen Menduram pu ta pu dei. La Supreme lo Menduram lo lata nangpaklang pu dei yo luthe. Luthe ko lata. Luthe. Thending o. Thending o. Ai luthe lo ka. Ke luthe bagan lo. Yo lake Supreme. Menduram yo. Lai Menduram athe side lo. Yo lake luthe lo yo, luthe, luthe. Yo, guys, lake. Luthe yo, thengme-o yo. Mepik lo. Jadi, lake. Yo. Menduram side arong le. Menduram yo. Athe dolo lata. Athe dolo. Alang mepik dei yo. Yo. Nah, sorry. Ningting sang side yo. Kove luthe side lo dei dak abang ke. Ak tu hui lo dam it it ma. Tangte, ne asapet pusitame nangpaklang ponlo lahai, hem along ahormu lahai pusitame ne asapet pusitame nangpaklang ponlo lasi. Nelitum hedi, cho-e chorche lo pulote cholong, mane choklem lote cholong, lason dak hedi choklem nang, lasi choklem lo pulote cho-e lo pulote, hem along sitame cho-e lo pulote cholongpo. Lalo, lapu pun sitame, e-e chorche che pulo tangte amena ke arong lang le mati dei lahai ta e kechepadu lo lahai ke e lahai ke e kalche si lahai ta cholong lo. Lalo lasi. Majok atum, majok atum tame, choklem nangji, lapen choklem lote cholong. Lalo lasi choklem nang, kadokave ta. Ansose mane, phrang, phrang kevangji aphan, lapen phrang kedunji aphan. Lason le mane bor-i pona, hem along sitame, ason ason ahormu, ahormu sitame mane, cholongji aphan mane, kove punon ba, narikol punon ba, ajat punon, dalim punon ba, ajat ahormu punon, Supreme punon, lisu punon, kave punon, punon, ipo nangpo, mane lang ta lang mesenpo, sonari ta lang mesenpo, lapen, hem ta alon dopo, lapen alon chot ta kali, ta cholong, laso bo, ahormu ke dei, cho-e lo pulote, cho-e pen loss detji, pu lahai alam avelo, cho-e lo pulote, emena ta cholong, lapen emena ikun e ahin lo pulote chojor ta long, jo lason lo, lasi, cho-e pon nang, cho-e pon, cho-e, cho-e, chorche lo pulote, cholongpo, chojor ta chojor longpo, do-o pulote, lalo lasi, select le dai pen, kadokave atum sitame, choklem pon tha, lahai avarsai. Lalo, pini pen, pini ke lasi pini a-video, vlog abang ke pini pading o-e do. Lasi nanglitum aphan asap sitame nangthan ponlo, lasi mo next a-video along le itum chetong thana. Lalo. Lasi langmesen ke like, comment, subscribe, lapen share tha. Kadokave aphan sitame ne choningri lo, an lo. Kardom dei ho, neli ahin pen. Bye bye.